dadwa nga arapamu anya aya dayta panagemu dua nga parswa mangnam namaken ka daksanggasat tasyak dayjay may sa dinuduam day tanay ayat mo nagpamarang kapay anapod no ngemang limlim kamet lagayan kadwa kami apagay ayamam isarbeng munti mangalilaw tani ayat narasi unay syakti may sa matakikwam adaywan na laksiden kamete awan kumat sana ang kinaken dagandat mo na agum nga ayan salat matakikwam adaywan na laksiden kamete